बड़े बड़े तेल के कुएं नहीं है। हमें अपनी जरूरत का पेट्रोल, डीजल, गैस, ये सब बहुत बड़ी मात्रा में दुनिया के दूसरे देशों से, बाहर से मंगाना पड़ता है। युद्ध की वजह से पूरी दुनिया में पेट्रोल, डीजल, गैस और फर्टिलाइजर के दाम बहुत अधिक बढ़ चुके हैं, आसमान को भी पार कर गए हैं। कड़म दोन वाले ट्रम लासे इले तुम काय के हांगकांग अब की बार मोदी सरकार का लिलो नन के इले तुम कद्दू का व्यवस्था में जाइदा आठे गो पीपल मा प्लोटांगते नाले तुम कद्दू का व्यवस्था में नन हेजोंग पीएम मोदी स्पीच ठेक पलोंग जी अलांग लिको पीसी पुपन मा प्लोटांगते इले तुम भारत आलो के दो अखाई दो आन माते मुनि दो आन सिता में इले तुम जंग ठू के एना बांके पाजुम नंग पो बसेलांग हिन बेन पुलो पीपल मा प्लोटांगते जंग ठू के Iran lapen Amerika lapen Israel atau maron penajok anambat phak lo posipu alang litum kewan sita me kasik sak dolo posipu la posi litum India mate Bharat along ke jang thu apuru ave itum ke jang thu kisu adim kalidet aposi litum ke jang thu abang ke non abang ke en pajum nang po posipu litum gari sita me number nang nelo lapen ke litum ke vek sita me pang ar nang po la chot takalilang ilitum non ke sai ka choklem dam sita me litum hem men si klem nang po thang la pam le jo work from home poselang li hian ben pupono anutir bang putin sami hem men siklem na po ili tumi kawe dera tumke hem arlo lega sing ke bote hi ga je chon cholo ili tumi konnat pen ili tumke work from home lege dolang setami alang hian ben pupon lo non ke work from home ili tum hem ben sa jara son sitami pachun nang po poselang li hian ben pulo athe pipon ma plotang te ili tum kachong da dam ke dam ma yat punon office duty ke dam punon itum gari yong se vek lopong te jang thu bang ke kondet po apo si ili tum jang thu ke nam dun ra ware ja phan ke ili tum ke tangka we tang lo dollar ik tang lo posi athe pipon ma bang ili tum jang thu ka pre ka det pen ke non ke dollar pen angkok inke dollar pen ke non je phan sitami nona bang ke indiana value atangka value ma se chilut tholo ne likidam tangani pen sami nang tum phan than pon bomlo 95 non ke 100th century mari po apo si nona bang ke hala penia bang ke dollar bang ke non bang ke ili tum long ke jum heklo angke jang thu bang ke number phak lo non ke Russia pen sitame jang thwa ke nam ke comment long onde delo hala tum sitame non business pukok lo nang pipe delo non bang ke election se ke bang control delo non election judlo non bang ke alam klang flut long ke kupiloma plong teli tum ke un an ke litum hembensi kam do an sitame pachun nang po posi pukok lo lapen ke litum share rup ke nam bang ke litum pajum nang pola pen nam nang ne lo ning kan ni chi phan ke nam ne delo nang poselang hin ben pulo lasi aho ilitum ke serup nam ne den nang po ba che donun people ma pong ilitum ke serup pohor mu ke emek pen theklong le tum sitami dolang sitami lan so takali lang alang li puthulo ilitum akapre ka det along ke dam sitami ilitum pang alo nang posepu athe people pong te kapre ka det long dam lo pong te ilitum ke indiana tangka ke dollar ben cholar li po ke so dollar ben la lo pong te la ke konara puru pen lo pong te indiana puru pen sila bang so dollar ke ingrai li po la sila hai ke pang tangka ke padam ke pa jum je phan ilitum akapre ka det sitami dam nang ne lo ningkan isi phan ke litum chekhang chek lo na poselang li hian pen pupon no people of lotang tenon ke sinningan sitame par plot lo posepu jang thua nam ke so la pen ke fertilizer la sok sang ke pa me dowai hedia nam ke so sinning inghu ne par plot lo posepu inghu ne par ke pari plot the bang ke piloma plotang te ron pen ajok posepu la se fertilizer sitame litum piloma pong te Russia la pen ke China nana ne pen se litum ke chu enun bom je me thang along ke litum semar ajakong wedet mane fertilizer mane sok sang ke pa me dowai hedi la an sitami litum ke kapre ka det pen se ke chuan ka chu import aposi la hai an sitami nona bang ke ron pen ajok Strait of Hormuz kang hap check pen ajok wan mo we det lo posipu la pen ke wan je pan sung piklo la pen anam ke suk kali lo posipu aposi ing hune pa e pharlu chok lo pose litum sitame non ke sok sang ka ti ki sitame fertilizer mate sok sang ka pa me dowai enang ne lo un an pen litum chainong ai hi pilo nang la pen ke un an pen litum me thang ne chare li le amena pen ne tu un an pen katiki jibor ilo nang poselang lihin pen rar phan ka chuning ripon pado jai litum corona hurle anu tira bang putin sami hem ka ching ke phok pen do ana size sami ka pachun na son dak thak se non sitami un an men litum hem do kok pen litum pachun lo nang poselang lihin pen ka chuning ri pado pon non mat ke impose ka lilang sitami ka chuning ri pon nang sitami ke bang jilang ani pen bang ke impose data thek po athela pa na lam nang le rok lo athia ajak ding kloi pen no pm modi puje corona hura son litum ki sum photang lo po athe pipon ma bang non ke Iran ben Israel aron ke juji kali Iran atum sitami nona bang ke piloma plotang te internet ari ya cable an sitami lal hagora arlo si internet ari ke litum ke pon non litum ke en boma phun internet punon ajat punon lahai ke litum adang nang ekrai sar chok chot ahok ha connection ke litum ke lang arlo pensila ke pon hagora arlo pensi masila hai internet cable an sitami nona bang ke
irana tum bangke kepang bob ji la pen ke kang than lap je phan selang tum kabor ilo posipu alang tum warning piat lo la si la yong si kang than lo bang te ron bang ron thepo khang yang lo la pen ke la bang so ki sung ke pir the dang det do an si tamila ke sung pon ra plang po la si la hai ma tha dam ben si non bang ke pm modi bang ke la puson si rada tum phan chuni ripon opposition tum pen criticize pon lo ab ki bar modi sarkar po ke non ke li tum rada tum chini po selang lihen pen pupon lo athe pipon ma pon te la ke abatai tin si tami rada tum si sacrifice nang posipu rada tum si kisung chichak nang rada tum si phonang posipu alake ko pilo pongte government a failure lo posipu lake sarkar a failure lo posi sarkar tum ke thek thek up e polo poselang li tum pen ke criticize pon athe pipon ma pongte la hai chunam ni lake rada tum ning ke hang lo setami non ke lang li tum si ke thek the joine si amena si chapang hola ba joine si nona bang ke li tum rada tum bang si kisung bang ke chichak nang kok po posi poison tum pen bang ke criticize pon si tame do lalu la se nang litum kaduk kawe same news along same thek ponong po pm modi kan jelam la bang so thak pinang anu poison tum pena bang ke criticize one sitame dolo lalu la se ke bang jelang ani se litum ya same chini po jay jang thonam bat pik ma no ta bat pik lo gas sitame gas anam ke bat la pen ke jang thonam sitame bat lo la pen non ke bang jelang ani si anso se bat bom lang la bang so ron yong se jut jelang pulo tangte lapen ke mani si ke tumke gari sitame hem along decoration phantar kok anani sitame nang lerok ta thekji lalo la se pinie bang thek penili lan sinang le tumen se than bon chotpo kardom